Ine ndine Federick Billy Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana mu dziko lino la Malawi. Pano takhazikika kwambiri ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP chifukwa taona kuti dziko lopanda strong opposition silikhala dziko labwino, siliyenda bwino, ndipo Democratic Progressive Party ikutilephera Amalawi, sikutichitira ubwino Amalawi, ikusokoneza democracy ya dziko lino la Malawi. Choncho kukhala zikupangisa kuti tonse tikhale olephera ngati Amalawi. Ndipo tikati tione kuboma kuti ngati akulephera angokhalanso mwina anthu osamva, chifukwa akadakhala ena akanaona kuti nthawi yawo yothamanga ndino, kuti pamene ena akugona iwo akhale kuti athamanga pa ground zawo zili pa bwino. You can see kuti opposition ili weak, ma activists ali weak, and boma lingoenda koma akupezeka kuti akupanga bezogona. So ndi chibwana chimene azachirire nthawi ina aboma pamene kuzapezeke kuti opposition iwo adzuka, azaona ngati kuti kutulo pamene akumenyedwa left, right and center, pamene kuzapezeke ma activist amphamvu amene adzazuke ndi kuona kuti takhalisa nthawi yayitali tisakusamala dziko lathu, this is the time to wake up. Lero ndikufuna ndiyankhule kwambiri ndi President Professor Arthur Peter Mutharika, President wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP, kuti President weni tikamakamba nkhani yonena kuti leadership imatani, mwina ena amakunamizani kumanena kuti timakutukwanani, koma kumakhala kuti ngati mumamvera ma audio amene timatulutsa mukhoza kumatengapo nzeru ndi kumaona choyenera kuchita ndi chani. President pakusankha kwa maudindo kwanu kumapangisa kuti anthu amene mumayika pa maudindo sakonda anthu achipani pa ground, amakhala abwino kwa inu pamene sali abwino kwa anthu pa ground. Lero ndikufuna ndikambepo kwambiri pa nkhani ya Honorable Namalomba. Honorable Namalomba ndi munthu amene mukudziwa kuti alibe experience kumbali ya ndale, wangolowa kumene UMP kumangochi kudzera kuma by-elections amene anachitika. He was not there in 2019, he was not there in 2020, komano chifukwa chonena kuti wathamanga kwambiri, President amuona ngati munthu ofunikira potengeraso kuti iwo akukhala kumangochi. Now President mwina simunayang'anire bwino posankha maudindo, chimene chimachitika kundale, position iliyonse imene umayisankha umafuna kuti ikutengere mavoti, osati kungomusangalatsa munthu. Mudatenga Honorable Namalomba kuwapasa mpando wa spokesperson wa mu office yanu ngati former president, yemweyo ndi MP. Mudatenganso mpando ndi kuwapasanso kuti wa spokesperson ku chipani, zinthu zitatu: spokesperson former president, spokesperson wa chipani, komanso MP wa chipani, kusonyeza kuti mwa munthu mmodzi mwatenga anthu maposition anthu atatu, maposition awiri amayenera kupita kwa anthu ena, kumene kumafunikira kuti anthu onso kwawoko azikathamanga ndi kupeza mavoti, koma inuyo mwatenga mavoti anthu mwina 100 ndi kwayika mwa munthu mmodzi, ndi kuti mwachotsera mavoti. Chimene ndikutanthauza ndi chani? Kupereka kwa mpando wa spokesperson ku office yanu ngati former president, komanso ngati wa chipani, komanso ngati MP
kudampangisa Honorable Malomba kukhala munthu onena kuti wapamwamba kwambiri oposa ena onse. Ichi chapangisa kuti Honorable Malomba azike tsopano pamwamba paja pokuchitani control inuyo a president, ngati munthu onena kuti amene akufuna kuti afikire kwa president akuyenera kuti azere mwana Malomba. Ndechifukwa cha chimenechi pozimva chimenechi na Malomba wakwera paja ponena kuti can control everything ya ku Page House. Tikunena pano ife tikamanena kuti tikati tadya tikati takhala chimene timafuna ife ndi information. Tili ndi information, even ma audio tili nawo onena kuti kufuna kuti tipereke umboni paliponse pamene tingapite umboni ulipo. Honorable Malomba anali pamowa, ndipo kumowako amachita boost kunena kuti ndipanga njira ina iliyonse yonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayimire chipani chicha. Ndipo kaya ndiononga chuma changa, kaya ndiononga chani, koma ndipanga njira ina iliyonse yonena kuti paga Professor Arthur Peter Mutharika ayimenso. Ndipo ngati Professor Arthur Peter Mutharika sakundimvera, chifukwa pena pali anthu enanso amene akumamusokoneza sakundimvera, ndimpeza muli andipase munthu wina amene ayimire chipani chija, chifukwa kuti Peter Mutharika sakumva kufikira pano, sakufuna kuvomera, sakulowa pa ground ndi kuwauza anthu kuti ndavomera mu njira zonse zimene tapanga. Ndipanga sopano njira yonena kuti ndimpeze muli andipase munthu wina. Mukhaza kuganiza kuti munthu woyankhula choncho pamowa ali ndi zolinga zotani. Ndikufuna ndikukumbuseni mwina ma members ena a DPP mungosatira zinthu simukudziwa. Ndichula mayina monga ngati Mayi Mathanga mwina simukudziwa. Inuyo achipungu mwina simukudziwa. Inuyo amphepo mwina simukudziwa. Kuti mwafika pomagwadira ana Malomba. Ana Malomba apita ukamuchita convince mwenye Karimu kuti Karimuyo apite mwa mwenye anzake azichita support bid ya APM kuti ayimire. Ndicho linga chonena kuti azatetezeke APM akatenga mpando. Koma chifukwa kuti APM sakufuna akuwauzetu open blank kuti sindikufuna kuyimira, akuti na Malomba akufuna apange njira ina iliyonse kudzera kwa amuli kuti abwerese candidate wina, chifukwa kuti Peter Mutharika sakumva. Just imagine munthu amene ali just a spokesperson wa former president azikana kuti president sakumva, kukhala ngati kuti akumutenga ngati mwana sopano. Nde Honorable Malomba akugwirisa ntchito sopano Siliyenda amene ndi wa UTM kuti ameneyo azilumikizana ndi achilima. Cholinga chonena kuti Peter Mutharika ngati sakuvomera kuzayimiranso chipani cha DPP, Siliyenda akoke achilima abwere ku DPP. Ndi zimene sopano ana Malomba kunena kuti ndigwirisa ntchito amuli kuti atibweresere candidate wina. Candidate wina wake amuli akufuna kuti akakumane ndi achilima kuti achilima abwere ku DPP. Zolinga chipindulo cha Honorable Malomba chimene akufuna amulonjeza Siliyenda amene last week anakakumana ndi achilima ndokatengako ndalama zokwana 2 million kuti sopano ayambe nkhani yokhuzana ndi kuti bola angobwera chilima ku DPP, chifukwa ma candidate onse ndi manyaka, koma abwere chilima ku DPP atenge udiro chifukwa kuti Peter Mutharika sakumva. Atengako 2 million. Chimene akufuna sopano, chimene amulonjeza Siliyenda ndichonena kuti Siliyenda akhale regional governor wa ku Eastern region. Ana Malomba
akhale vice president wa ku Eastern Region. Kenako iwo apange zimene akufuna. Izi apanga anamalomba, tonse tikudziwa kuti anamalomba amachita sapoti aonabo Mwanamveka. Ndipo adapanga china chilichonse chowauza amwanamveka kunena kuti tikupita ku convention, thamangani, azanu onse asanathamange inu muthamange. Amwanamveka anathamanga dziko lonse. Mmene amazabwera amphepo kumalemba kalata kunena kuti imisani makampeni, amwanamveka anali atayenda kale dziko lonse. Tipi imeneyi inali yochokera kwa aonabo namalomba kwauza amwanamveka kuti inuyo a president akufuna inu ndethamangani. Ndipo anamalomba anali mmodzi mwa anthu amene amapanga kampeni ya amwanamveka. Ndemufufuze muone siku la lero kuti kodi anamalomba ndi amwanamveka zikuyenda bwino. Mukaona kuti mtima wa anamalomba umakhala pa ndalama. Munthu akangowapatsa ndalama amathamangisa kuti iwowo bora ziyende. Pano tikukamba pano anamalomba akugwiritsa ntchito mwenye otchedwa Kalimu, amene yoyo akudzera mwa amayi Mathanga ndi ena kumatenga ndalama kuti azipanga za APM aimeso. Ndechifukwa cha ndalama zimenezo ndi zimene zikupangisa sopano kunena kuti anamalomba asabwerere mbuyo chifukwa akutenga ndalama kwa amwenye, kuti kwanamiza kuti ifeyo tikatenga boma milandu yanu isayima, sizayendaso, izakhala basi. Now chimene tikufuna tinene ndi ichi: inuyo a Central Executive mukulola ndithu kuti mphamvu zanu zizitengedwa ndi namalomba amene ngakhale ku meeting ya Central Executive sakuyenera kupezekako? Inuyo ndithu amene mukuti mukufuna mukhale ma president, amene muli ma presidential hopefuls a DPP, kuyambira kale kale mwakhala muli pa ground, mukulola ndithu kunena kuti namalomba atenge mphamvu zonse zomuchita twist President Professor Arthur Peter Mutharika left, right and center. Mukuvomera ndithu kunena kuti mpaka namalomba amene mapiko, munthu amene tinakuwuzani ife kunena kuti munthu uja kwawo ndi kudedza kumangochi adangopitako kuti amakapangirako business kuli zigayo zake. Ndipo iye uja kumene amafuna kuyimira kunali kudedza. Ndengati amafuna kuyimira kudedza, tandiuzeni inu chipani chimene akanayimira kudedza chinali yani. Ataona kuti ndi m'bale wake amene akuyimira kudedza, anachoka iye uja ndi ukayimira kumangochi DPP, kumusiya m'bale wake uja kuti ayimire kudedza MCP. Sopano lero mukulolera ndithu inuyo amene muli ma candidate mukukhala kukhala kumanena kuti iye ayi ndithu munthu azikuchita ni twist left, right and center mpaka kumakanena kuti Peter Mutharika sakundimva. Ndengati sakundimva ndimbweresera candidate wina, ndibweresa candidate wina. And candidate yo ndikugwiritsa ntchito Siliyenda amene ali wa UTM. Kukapeza pamene popo ndikukatenga anyamata amene ali a UTM, makhansala amene amapanga za UTM ngati Leonard Chimbanga wa UTM, ndikukatenga amene uja ndikukamuchotsa uko ndikukamuyika mu NGC ya DPP. Zoona ma members a NGC kumangosekerera zinthu ngati zimenezi osadzuka. Inu ma regional governor mukutilakwira kwambiri, mukulakwira kwambiri chipani cha DPP, mukuchilakwira kwambiri. Inuyo ma regional governors, talk of a regional governor ku Eastern Region, zinthu zambiri izi zikuchitikira kwanu komweko. Mmene mwamangira chipani chimene chacho cha DPP ku Eastern Region, lero wina wake akudzuka ndikumakanena kuti tizusa Siliyenda. And zinthu zimene zikuchitikazo ndizona kuti zikuchita kuoneka masainzi ndithu mwachita kuoneka kuti pamaliro paja ndikumakapezeka kuti ndikumakadzusa munthu wina wake osati regional governor. Regional governor ali pomwepo osamudzusa kuti ayankhule pamaliro kwa Professor Arthur Peter Mutharika kwa Gertrude Mutharika. Vice President ali pomwepo osamudzusa kuti ayankhule, ndikumakadzusa wina wake cholinga choti aziyankhula zinthu zopanda pake. Mukulolera ndithu kulandidwa mphamvu. Tikapita ku Central Region, inuyo akambalame amene muli RG amene ndinu chidiridiri,
tikapita ku southern region anchacha chikuni cha usi, tikapita ku northern region amwanza, mukulolera ndithu kunena kuti onabona Malomba akulandeni mphamvu, kapena mukuiwala kuti na Malomba ndi amene amakunamizani kunena kuti ndapita ku parliament ndipo ndikachoka pa position 100 imene anandiponya akondwani na nkhumwa ndikakhala pa position 1 kutsogolo chifukwa sinimaona bwinobwino ku position 100 and I will do everything mpaka nditenga a George Chaponda akakhala kumene kujako leader of opposition. Zidatheka? Kodi sadapite mpaka kumakhoti kukanena kuti ine ndikufuna udindo wanga wa public appointment wa public accounts committee, ndipo mpando menewo nditenga njira ina iliyonse sadapezeke zija zonena kuti kulephera na Malomba? Tikunena pano is just a mere MP ku parliament. Strategist imene manena kuti inamwe strategist imene amayinenayo imene idalephereka ya iye mwini wake ku parliament ndikukanika kuchoka pa mpando wa number 100 kuti akakhale pa mpando wa number 1 ku parliament, zidakanika. Angakakwanise ndithu kutenga Professor Arthur Peter Mutharika ndikumuyika pa mpando kuti ayimeso 2025, kapena kupanga njira yonena kuti akatenge Chilima ambwerese ku chipani cha DPP pamene anthu ena ali komweko? Are you serious? Onabo Chipungu mukuchikonda chipani, onabo Mphepo mukuchikonda chipani, amayi Mathanga mukuchikonda chipani, mukuchikonda chipani. Tikudziwa atu kuti amayi Mathanga mudapindula, mudali ku Escom, mudali ku Electoral Commission, mumapindula ndithu munthawi yapita Mutharika. Koma zona mukufuna munene kuti kufunanso kuti kupereka kuyamikira kuti chipani cha DPP chidakuchitirani zabwino, kuyamikira kwake kukhala konena kuti mukaononge chipani chifukwa cha ndalama zochokera kwa amwenye. Zona mufuna mukachite frustrate ndithu ma regional governors onse awa kwachita frustrate ndi kualanda mphamvu onse, mphamvu ndikakhala kwa na Malomba. Mukalande mphamvu ndithu ya Vice President Eastern Region chifukwa chonena kuti mukufuna kuti inuyo mungodya ndalama kwa amwenye. Ma regional governors ndikutchula atu mayina: Antenje, Anchacha, Akambalame, Amwaza. Zangwira sidufuna kuyankhulako chifukwa chonena kuti iwo also is been bribed by na Malomba yemweyo, wachidwa kale bribe, and chilichonse chimene akupanga ndichosatira zimene na Malomba akufuna. Ndikufuna ndikutchuleni inuyo anthu folo: Antenje, Amwaza, Akambalame, Anchacha. Mungafike ndithu pamantha ponena kuti munthu amene wangosankhidwa appointed is not an NGC member, just appointed, ndithu akakugwetseni konena kuti muziyang'anira ndithu chipani chikuonongeka. Inuyo a Central Executive zoona mukulola, inuyo ansaka ndinu a Central Executive ngati Vice President, inuyo akondwani na nkhumwa ndinu wa Central Executive ngati Vice President. Agudo Gondwe tikudziwa kuti akutengani kale ana Malomba koma mwasala nokha, ndipo ndimafuna kuti niyo mumalize bwino mukatengedwe ndithu ndi ana Malomba, mphamvu mukazikalandidwe. Tikabwera kunoko azeria chakale, inuyo ndinu Vice President wa Central Region chifukwa chonena kuti Auladi Musa sanabwezeresedwe pa mpando wawo. Mukalolere ndithu kuti mpaka chipani mphamvu zonse zipite kwa munthu amene wangosankhidwa. Kulolera ndithu kuti mpaka azipita pamowa ndikumakanena kuti ine ndipanga china chilichonse chothekera, koma ngati sandimva ndi abweresera candidate wina. Maumboni alipo pamowa chimene so adziwa na Malombawo asamaone ngati pamene akukhala alipo okha akumayenda ndi anthu, andi chilichonse chimene akupanga chikudziwika. Zoona mukalolere mphamvu zimenezi zikalandidwe. Tikufuna tikusimikizireni kuti pafikira zinthupa ndipo ajaponena kuti amene adzuke ndikupita ku makhoti kapena ndikupita kwa registrar of companies
amene amachita register of political parties, amene amachita register zipani, ndikukapereka zifukwa zokwanira zonena kuti chipani ichi sichikuyenera chikhale, chikuyenera chitidwe diriti. Musazabwere ndikunena kuti akulakwira chipani. Anthu onse amene namalomba akuagwiritsa ntchito ndi a UTM. Makhansala amene akuagwiritsa ntchito aku Blantyre ndi a UTM, amapanga za UTM. Namalomba ndi best friend wa Chilima, ndipo amapanga za Chilima kuti ngati sindingakhale ine kuli bwino akhale wakuti. So chimene akubwera icho noti APM ayimenso cholinga chone APM akapanda kuima amulowese Chilima mbwalo. And akupanga iyeyo akufuna zija zoti akuti azakhale vice president. Ndipo akufuna kuti agonjese ku Eastern Region kuti mphamvu za Eastern Region atenge iyeyo ngati akhale ngati vice president wa ku Eastern Region. Ndi kutenga Siliyenda akhale ngati regional governor ku Eastern Region. Ku Southern Region anachosa mphamvu za Nchacha ndi kuyikapo munthu wina cholinga chonena kuti iyeyo akhale ndi mphamvube zoti azilamulira. Kuti zimene akufunazo zizitheka. Mugona kufikira liti? Madelegates mugona kufikira liti? Nthawi imene makandidate awawa amayenda kumakupezani niyo madelegates amakupatsani kangachepe manyumba mu chipani chimakwera, chipani chimachuka, chipani chimadziwika pa ground. Lero la ukuuzani kuti anthu awa asayende, inu muli quiet osadzuka zoona mudikira chani. Nthawi inoyo ndi nthawi imene inali ya campaign tsopano 3 months to convention. Nthawi ya campaign inali imene mumayenera kuti niyo muzidzuka ndikumachita endorse ma candidate amene alipo amene anazipereka enanso atuluke. Lero mukukhala chifukwa chakango kudodani ngati mpira. So tikamakamba zonena kuti boma sili kupanga zakuti, boma sili kupanga zakuti, mukufuna azitsutsa ndani? Inu akeyo ngati akulephera kutsutsa, inu akeyo ngati angolimbana ndi mpando, kungogwira mpando kuti mpando taugwira basi, ine ndikuteteza mpando, opanda kuonesa kuti chimene akufuna kuti chichitike ndi chani. Ili ngati galimoto yongoima yopanda engine kumanena kuti tiyendesa, ndi zimene zikuchitika. So a President Professor Arthur Peter Mutharika, ziwani kuti mwana wanu amene mudamukhulupirira, amene mumaona ngati kuti uyuyu ndiye wabwino, lerolo akupwetekani, ali ndi peni kumphasa, siku lina akubayani. Akuti inuyo simukumva, ndipo akubwereserani candidate wina. Ndekuti sijamakuuzani zija kuti a president ina kuononga inuyo ndi 20% ya Chilima. Inu kumakayankhula pa nsonkhano kuti 20% imene anachoka nayo Chilima ndimene datilepheresa, mawu amene achada kuyikani inuyo ndi namalomba. Pofuna kuti inuyo mumukonde Chilima abwerere ku DPP. So pangani chiganizo mwansanga. Pitani ku convention, itanisani NGC mwansanga. NGC iziyendesa chipani. Chipani sitimayendesa ndi spokesperson. Chipani sitiyendesa ndi munthu oledzera. Munthu oledzera yango yankhula zake kumowa akuyikani inuyo pambalambanda. Amuli nkhani ndi imene yoyo imvani kuti mukulandira alendo pompano kuti Peter Mutharika sakumva. Ndepingi kuti Peter Mutharika sakumva akufuna akupezeni inuyo amuli ati niyo ndi amene madziwa kubweresa candidate ku DPP. Mupite sopano kwa Chilima mukamuuze Chilima kuti abwere ku DPP. Ndeziwani inuyo amuli kuti anthu amakulemekezani andi amayembekezera kuti inuyo mukuyenera kuyankhula mawu. Mukuyenera kuyankhula mawu, musayiwale kampeni imene mudapanga inuyo 2020. Mumachoka kumwera mpaka ukafika kumpoto, ukafika kuti mutapya mtima sopano mutaona kuti zinthu zafika poipa. Kuli bwino ningodzuka ndekha. Lero ndizoona ndithu kuti mpaka wina wake akangochokera uko akaononge opposition yonse imene ndi ma MP okwanira bwino mparliament. A President Professor Arthur Peter Mutharika, muonesese kunena kuti muziona zinthu mene zikuyendera. Anthu ayamba kuthawani, anthu sakuyandikirani. Ndina malomba yekha kaya achipungu amphepo amene akuyandikirani, mukaone inuyo zimene zinachitika kumaliro amene munaliko kwa Madam Gertrude Mutharika. Mukaone zimene zinachitika kumene kucha, ngakhale chipepeso chimene chidachitika kumene kuchako, ngati kunabwera chipepeso chinali chochokera kwa Bright Nsaka ndiye aona bogadama.
ena aja anangobwera kungobwera kuzango kukhazikani kuti abwana ali uku, koma ena anali ali kuti, ananu ena anali ali kuti. Nchifukwa chani anthu akukhala patali nanu chilipo chimene akuchidabwa. Siku lina muzapezeka mutasala nokha, anthu akugendani miyala ndikulephera kuti akupulumusani ndani. Mudayankhula momveka bwino kuti ine kutenga chipanichi ndikuchipereka pano zikhala ngati amu irresponsible, koma ine ndine president mpaka 2023 and 2023 ndi inoyo. So pano kuchipani mwina chimene simukudziwa ndichonena kuti boma lidachenjera, atangowina zisankho anatenga nkhani yokhuzana ndi kupanga zisankho 2025 anapita nazo ku parliament. Ku parliament anakazika kukhala m'malamulo. Chifukwa chake lerolo palibe amene angathe kupita ku court ndikukachita challenge, chifukwa anapita kale ku malamulo ndikukasintha china chilichonse. Oti electoral commission iyamba kulengeza pompano kuti zisankho zichitika 2025 popandaso vuto lina lililonse, palibe amene angachite challenge. Pamene inuyo kuchipani simunapite simunakumani ndi NGC ndikusintha kunena kuti okay sitipanga zisankho 2023 tizapanga 2024, ndipo kungoti mulengeze kuti zisankho zikachitika 2024 you be challenged in court. Chifukwa palibe pamene inu mwakumana ndi NGC yanu kapena Central Executive ndikupanga malamulo, andi ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti legal Directorate of Legal Affairs yanu sikukuthandizani ingokudyeraniso ndalama. And pomwewo ndi amene amauza so anthu kuti ingopita ni ku court. Akapita ku court ati kairuza nkhani ingopita ni ku court, cholinga chonena kuti akachotse ndalama kwa inuyo. Njira yochotsera ndalama kwa inuyo ndi imene ikuona anthu ambiri akungopita ku makoti kuti mungamakaluza chipani chizichosa ndalama. So pano izafika nthawi yonena kuti enu ake ma members azachita demand for their resources. Chifukwa chipani sichimakhala cha munthu mmodzi, chipani chimakhala cha ma members kuchokera pa area, pa constituency, pa district, pa region, NGC kumapita ku mtunda. Izi zomangotulusa ndalama muchipani kuti chizingopita ndalama zingopita osakhala nazo vuto kuti ati basi bora ife tikudya aligo abola akudya. Nimukulakwira kwambiri. Kuwina zisankho si one day job. Kupanga zisankho is a process. Chisankho kuti anthu mupezeke kuti muzioneka kuti awawa akufuna di kulowa mboma amadziwika ndi mmene akupangira. Kuyambira 2020 nthawi imene munangochoka mboma, nthawi yomweja mafunika kuyambiratu kudzukiratu atilanda boma okay fine tibwerera boma limene tilanda enu ake libwerera m'manja mwathu. Pofikira pano anthu bweza kuona kuti oh yes chipani ichichi chikufuna di kutenga boma ndipo chitengadi. Koma kodi lero anthu akhoza kumaloza ziti zonena kuti zikhoza kupangisa kuti mutenge boma? Zona kumaganiza siku la lero 2023 lero kumaganiza kuti ayayi koma APM ayimeso, ayayi koma tikatenge Chilima abwere, ayayi koma ine ndikakhale regional governor wakuti wa UTM akakhale regional governor ku Eastern Region, ayayi koma Bright Saka achoke pamene paja ineyo ngati namalo madikhale kumene kuchako vice president, ayayi koma zomangokhala ngati kuti munda ukulima kukakhapapo kukachokapo kukakhapapo kukachokapo kukakhapapo osaoneka ndime imene ikuchoka kuti munthu akulima ndime iyi akupita pati. Ife sitisiya kuyankhula tikhala tikuyankhulani mpaka mutakonzeka, ndipo namalomba adziwe kunena kuti alibe mphamvu zoposa NGC. NGC idzuka ndi kuyankhula, ikayankhula wina wake palibe alibe mphamvu zoti akhoza kuchosa munthu wa NGC. Ndipo zimene zingachitike kutsogoloko ikhala nkhondo yonena kuti namalomba akuchepa nayo. Ikhala nkhondo yoti akuchepa nayo. Iniyo ma regional governor adzukani pasamapezeke paja kuti muli anthu ali mu region yanu wina wake ndimakakula mphamvu ndikumaka kukhazikani pasi osayankhula ngati kuti mudachimwa. Simudachimwire chipani inuyo, simunachimwire ma members a chipani. Ngati munachimwa ndiyoti munachimwira namalomba. Ngati namalomba alibe mphamvu yonena kuti anthu akukhazikani pasi, musalole kukhazikidwa pasi. Kundale anthu amakhazikidwa pasi ukamavomereza kuti ndikhale pasi umakhazikidwa adi pasi. So iniyo ma regional governor musaope haya tikayankhula ndikuti atichosa mpando iniyo mufa ndithu. Takhala ni anthu oyambirira kunena kuti ife tidachoka mu chipani chifukwa tadalipanga zakuti. Kodi kunali achina Ngalande, kunali achina Kaliati, kunali achina Masangu sadachoke mu chipani, kunali achina Kalista Mutalika sadachoke mu chipani. Adachoka mu chipani. Adachoka mu chipani ataona kuti zimene zikuchitika zisiza bwino. Even ma vice president imafunikira ndithu kugwirizana ma NGC members nonse kugwirizana kuchita resign.
Ndemuone ngati kuti na Malomba akhoza kusala naye yekha chipani. Akamati chipani amanena kuti chani? Akamati chipani sanena kuje ku Page House kuti ati ifoti kukhala close to Peter Mutharika. Ayi, amwanamveka akudziwa zimene zikuti adawapusisa na Malomba imweyo adawapusisa atawachosa ndalama. Lero akupita kwa amwenye. Tikukuuzani kuti akupita kwa amwenye kumakatenga ndalama. Ndi ndalama zimene akuzitenga zija ndi zimene akuanamiza kuti APM ndi amene ayimeso chipani chija. Anditipanga chothekera kuti APM ayimeso cholinga kuti inuyo muzakhale pa mtendere amwenyenu. Ndelero sakufuna kupita ku convention, ifa akudziwa kuti akapita ku convention amene akatenge chipanicho ndi amene sopano azilandira support, iwowo azakhala kulibe. So please chonde amphepo, ndikudandaulirani amphepo, achipungu, amayi mathanga, ndikudandaulirani kuchokera pasi pa mtima. Ganizani bwino, bwererani mbuyo, bwererani kumene kuli anthu, musathamange nokha mutasiya anthu. Yesu Khristu makolo ake adaenda ulendo wautali woyenda 3 days, Yesu Khristu ali mbuyo. Mene amazindikira kuti mwana wathu sitili naye limodzi, anabwereranso ulendo wa 3 days kukasaka kumene kuli mwana wawo. Musakhale ngati makolo a Yesu amene amaona Yesu Khristu koma osafunafuna kuti kodi tili naye limodzi kapena tamusiya. Yesu Khristu anamusiya mbuyo. Inuyo mamembers a DPP mwasiya mbuyo, inu muli kutsogolo nokha kumene simungathe kupeza vote. Mwa munthu mmodzi simungapezeke. Even family yokha yana Malomba singapangise chipani cha DPP kuwina. Ngakhala atatenga azi zawo onse sangapangise chipani cha DPP kuwina. Inuyo achipungu ngakhale mutatenga azinzanu onse simungapangise DPP kuwina. Inuyo kaya mphepo ngakhale mutatenga azibale anu onse, ngakhale mutakhala makatenga zizukulu 2 visa anu zonse, simungathe kuwina chipanichi, simungathe kuwinisa chipani cha DPP. You need people. You need people. A politician need people, time and money kuti zinthu ziyende. So kuti mupeze ndalama mukuina mugwiritse ntchito mamembers a chipani. Member wina aliyense wa chipani atakhala kuti even musiku la lero mutachita introduce kuna kuti we are going for election, tofuna member wina aliyense azichita contribute 1000 pa mwezi olo pa chaka, mukapezeka kuti you have a lot of money. Chifukwa choti mukuafikira bwino. Koma osati kungoti haya atiyeni fundraising, anthu achita kuziwa kuti ndramazo amene amadya ndramazo ndikuti amene amafikira kwa president Professor Arthur Peter Mutharika na Malomba, Chipungu, Mphepo, ndi Legal Affairs Director uyu Muhango, anthu amene ndi amene amafikira kwa president. Enawo akuti APM ayimeso cholinga yoti ati apeze maudindo azakhalabe patsogolo. Zonsezo sizikuchitirani ubwino. Kuwina zisankho is a process. And zimafunika wina aliyense. Even ipo gawa maudindo mukuyenera kuti mumwaze, osati munthu mmodzi yemweyo spokesperson wa former president, yemweyo spokesperson wa chipani, yemweyo MP. Ndekuti mwatenga maudindo 3 osali ni munthu mmodzi. Pamene maudindo awiriwa mukanatha kuwapasa anthu ena, anthu aja aziona ndi udindo. Even ku area anthu amatha kupasana udindo, iweyo area governor, iweyo olembera, iweyo cholinga choti munthu chazifira kuti kuchipani kuja ndi udindo, and amapita ndikuwapanga kampeni mwamphamvu. Koma kungokhala kuti maudindo osakhale ni munthu mmodzi, mukuzibaya nokha kumbuyo, mukuzibaya nokha kumbuyo. Ambuye apitilize kutiyankhula mwa uzimu kuti tizitha kumva ndi kuziwa chifuniro chake ndi chani.